Luka a lian 24, a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khuapi ah na ngak un, a ci hi. Vangliatna koi ah ngak ding hiam cih leh Jerusalem ah na ngak un, ci hi. Sawltak a lian 1, a neu 8. Sawltak a lian 1, a neu 8 hong sim ning ei. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judah gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. I pulakna kammal Topan i tan ciat dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Kha Siangtho hong tun ciangin bang ngah ding hiam cih leh vangliatna Kha Siangtho tawh kidim ding ci ei guai. Amen. Khatvei Kha Siangtho muakin a khut beng ziahziah ni le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A diakin ah ei Tuiphum pawlpi den ah ka lawm cih mah bangin ah Baptist Church te hi mawk hi na. Kei bang a phum mawkmawk pawl hi lo, a sit pawl hi na. Hiah Thawn Kim pate, ko pate, hiah Lailui khawng a sung maw, ko ka pate uh nidang a GBA a kici pawl hi na. GBA pawl hi na. Hin, a kituiphum pha mahmah hin. Kei bang pen ngen nung pana ka pute Khristian suahna hanga nah nuai a na kihawlkhia. Tuate Japan galte ka pate ngen nung na tung kik, ka pi na tun tohpih kik in ah, ka pate bang sakhan zi-a Kawl lai bek na sin uh ahih cianga tan 4 bek ahih hanga ngen nung khua Kawl pau thei masa pawl na hi in, hausa khawng, sangsia khawng, ka pa note khawng na sem uh in ah. In, ka pa bang hausa sem den ahih cianga, Zolai siam lo cianga, ek leiza kitho thei hi a cih pen ek lela kitho thei hi. Tua banga amah hin a na omto hin, Tuiphum pawlpi mah nah nuai-ah kihawlkhia omto kik leuleu in, tua pana Tuiphum pawlpi om laitaka Sia Thang Za Kam upna hong khantak ciangin ah pawl kitam in ah 99 pawl tai hi lian, ko innkuan bek om in ah. In, ka pa bang pen a veka mi sivui hi ta le, hun zat hi ta le, a veka zang den kei cianga, a nap la toltol ai cianga, tawm lo mahmah kai ciang vua, ko innkuan kei maw kai ciang vua, nap tol pawlpi cia hong kiko hi. Kei hun, kei theih cianga zong nak gual lelh mahmah. Hia ka lawm in zong thei ding, inn 10 le inn 5 khawng kipha in kei theih cianga zong. In la bang sa leng i cilvat leng la sa a ke zo hi na. I cilvat ka la mau na sa lo a i cianga. Nakpi takin ka lungdam theihna. Kinak tawm lua. Ka pa bang sivui den ahih cianga, sivuite la ut a dah tel mawk ai ve. Hankuang kikhesuk vuh ding lian. Hankhuk sungah om pen, buh lomte khawm un ci ziahziah le. Ka sanggam numeite heh thei lua, amau nungak ahih cianga, pa mi nong ko koi maw na la tel zong ci. La khempeuh a kituak hi ci le. Lawmte in inn thak honna khat nei, inn thak honna la tel in ah, inntek pan la deih om na ci, nuntak hun tom mahmah hi. Pha hun. Deuh hi. Ka pianpih limlim pen hoih lohna tuamtuam zong, mite mai Pasian mai-ah nei khol kei dingin, ahi hang ka tangthu le ka khaici uh pen pawltai nam hi lo. Hi lian. Pawltai nam cih bang pawl hi lo. Tua ciah kam tuam khawng pau a, dianga lama ka awt tektek te, AG te. AG te bangah lam thei, diang thei, kam tuam pau thei hi zenzen lai zang lo. Tua hi cianga kei bel pawltai nam hi lo. Zong tuni ciang kuan man ka khua bang hong kizol ngei lo ai. Pawl, ko pawl ang suak in cih khawng a hong kizol le pen hong kideih hi cih lamin tha la kei zo. Hih pen mi gina lo hi, a taitai nam hi ciang mi nong maingap hi zo ai. Kei bel kuan man hong maingap lo ciang kizol lo tu dong. Hi lian. Halleluiah. Tua hi cianga khanlawhna i cih pen Nazareth khua Jesu hong suak in ah, tua leh Herod in thah dinga a na zon takteh Egypt gamah galtai hi. Egypt gam pen a galtaina hi in ah hong khangkhia tuan lo hi. A pianna mah hong khangkhia kik i Topa Jesu hi. Nidangin 70 panin khanlawhna hong tun tak ciangin ah khanlawhna in galtai kha mah hi. Lamna dianna tui phum in ah heh kici ahih ciangin kideih lo kha in ah gal na ta hi. Ahi hangin ah tun Nazareth khua mah hong ciah kik hi in ah ei tuiphum sung mah ka pai in ah nakpi tak khanlawhna lianpi nel a taktak hi zaw. Ei pawl pen kinial gamgam i ciangin a sit hi zaw. A dangte bel siam gawp hi zaw. Tua ciangin ahi gemgem pawl hi in ei pawl pen. A tamzaw thukimna a ci pawl hi in ah mi pawl khawngah thusim pha lo pawl tuiphum pawlpite hi se ve. Kei bang tuiphum pawlpite vantung gam a tun kei le kuama khuanawl zong dak kente ci pawl hi in ah kuama pia nuam ngiat lo hi se in ah. Tua hi ciangin tuni in ah bang le bang le ka gen nopna in ah Kha Siangtho hong tun ciangin i thubulphuh thu kilaih hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong tun ma ciangciang bel khin khat hong om ding. Khatvei ni a kong tentan piak Egypt gam le Kanaan gam tawh na mek khawm leu cin tawm khat a ngaihdan nuam in ci maw? In tua takte a hiah Mate a lian 6 a neu 33 tawh hilh cian ni. Simkhawm nei le Pasian gam le ama dikna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsun masa zaw un. Tua hileh hih na kisap uh a dang khempeuh zong hong piakthuah ding hi. Piakthuah cih laihpuai cihna hi ve, piakthuah cih pen maw? Tua laihpuai a pai theihna dingin a piak bang hiam ci-a i kan hong kul. Tua ciangin tuni i tentan ding pen hong piak leh hong piakthuah ci ding. Hong piak leh hong piakthuah. Hong piak bangteng hiam, hong piakthuah bangteng hiam cih khat veivei nipi ni zingsang khawng kikhawm in no zong off day ngah nang haksa mahmah. Hanciam pia gamlapi pana i tai vangvang ahih cianga tuhun pen leitung khantohna tawh kituak hin mi hai om nawn lo inah hun pen minute 5 val, minute 10 val gen ding hi lo hi. A khet mi dana tai ding ci kei hangin hi kei. I kikaihtuah nang zong a haksa mahmah, hun ngah nang zong a haksa mahmah hinah hoih takma gen ding, hoih takma ngaih hun nei phot ding zong hoih sang ei guai. I dian hethat hun khat zong omsak sam nin, ahi hang i kihilh cian mahmah kul lai ve. Tua ciah ken hong ding ziau a halleluiah ci nin hong ciang dianpih lilit hong nuisaksak leng zong bel kingah inah ahi hang tun hihte pen hilh cian ding. Tuni a bekbek hoih tak hinah na san theih leh pen nang a dinga nang le nang in tha la tawm thei ngiat ding hi mawk ai ve. Peter nihna a lian 1. Aya, Jesu Khazih theihtelna ah khangto semsem un ci. Jesu Khazih theihtelna ah ci uh le khangto zaw semsem un. Tua pen deih vat i ngei, sim pah niam un tel vat i ngei. A lian 3 a neu 18. Hehpihna thu le a lian 3 a neu 18. Jesu Khazih theihtelna ah khangto semsem un cinah tun hong piak le hong piak thuah tha la khawm dih nei mataw. A gam le dikna zong masa ding i cih takteh bang zong masa ding ai ta guai? Tua a gam a cih koi ci zon ding, bang a gam a cih koi ci zon ding? Tua a gam le dikna zong ding cih pen a tamzaw i lakkhiatna thupha bawlna lama kila ai ve. Ko bang tua ka biakinn singte uh pen hua ka a gen gam ka at uh hinah biakinn sing puak ding siala upaten hih Lai Siangtho hong sim pahpah uh ai ve. Thacialna Lai Siangtho. A gam le a dikna zong masa un. Tua hileh a dangte hong piak thuah ding hi. Zing ciang biakinn sing pua ding ci pah. Biakinn sing puak ding hoih mah. Tua thacialna Lai Siangtho hi lo hi. Sumpi tampi tak pia ni, a gam le dikna zong ni, sumpi tampi tak piak ding hi mah. Tua sumpi piak nading Lai Siangtho hi lian tua hi lo. Photphot in hih tawh tha kila thei lo. Cimawh genthei hu ni, a gam le dikna zong masa ni, cimawh genthei hu ding hoih mah. Hih Lai Siangtho i cihnopna tua hi lo. Tua hi ciah tuni pen kihilh cian ding cihna tua hi. Tua manin a gam le dikna zong masa un a cih takteh meigong tagahte huh ding, biakinn lam nading khawng hi ding inah, mission khawng kuankhia ding, kei gospel khawng paikhia ding cihte bel hoih daudau napi in, ahi hang hih i cihnopna tua hi lo. Hih cihnopna pen nambat khat, kei Jesu hong zong masa un. Khatna hi ci kei leh piangthak unla, halleluiah. Vantung gam tung ding cih nambat khat na kha uh a ding, kei nambat khat hong zong un. Kei a Jesu nambat khat nong zon khit taktak teh laihpuai hong pia ning ci a, tuni pen a tua laihpuai hong gen nuam, a kipulak khawm nuam i ve, ei teng pen. Ei Baptist Church pawl hi ciangah maw. Sunday school ah ding ceca mawk hi ciangah. Tua hi ciangah, tua leh a gam le a ding na zonna pen bang ai ta, amah AG te khat in hong gen le sang thei lo se ding na hi ciang uh a. Okay, Baptist Church tua ciangah Paul in ah Judah mite lakah Farisai lamah dong kei a sit hing a cih dan a, kei a tuiphum mong ko Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, khang thum Pasian a cihna. Ko ka pu Pasian, ka pa Pasian, kei Pasian, tun ken ka tapa, ka tapa ko khang li Pasian hi ta. Hiah khang li Pasian om lo ding ci lo, tam het lo ding. Tua ciang khang li bang i puten hawlkhiatna na thok ciang na mai uah i hong din kehna zong a hang a om ai. Na ci uh na. Tua ciangah a gam le a dikna zong ding Jesu i up phetin bang kingah hiam cih leh, zan nitakin zong sisan nasep tawm na pulak man ungin, a hiang gupkhiatna thu a ci khan in a vekin tuni malman kei nin a thu a lom in ah hong piak le hong piak thu ah i kisan a kileh kim upna i theihna ding ka deihna maw. A gam le dikna zong ding a cih takteh Jesu pen um dingin ah sang ding ci ding hi. I san takteh ngah khat a bangteng ngah lian na hiam cih leh mawtaw hi lai zang lo. Ai na, vanleng khawng hi lo, inn hoih lo hoih khawng hi lo. Jesu na up phetin ah Johan 1 a neu 12, ta hihna za hong pia hi, Pasian ta cihna ngah na hi ve. Na nu sung pan na suah phet a Pasian ta sa leng hi a kuamah om lo. Kei zong i vekin emai mi a kici pongpong. Adam le Eve ah tun mi pen koi pana piang hiam cih leh, Sente bang pilaih cianga datnguih nam nga a kigawmte mi piang. Russia te bangin zawng pana piang hi hang ci. Zong Lai Siangtho um kei leng zong kinai pianpian hi ve maw. Hiu hiau. Mat pongten bang na mang nih leh zawng khat tonpih sia. A yang kinumei thudot gawp ni leng bang bel. Tua leh a zawng koi pan bel cih thei hi zong hi kha in cin. A yang, nang le keite pen koi pana kipiang hiam cih leh, Adam pana leivui pan mi bawl. Ai na, ta bawl ci lo, mi bawl ci. Tua ciangah Adam le Eve pen Pasian tanu le tapa hi lo. Adam le Eve Pasian tanu le tapa na hi leh, ei zong tua sung pana suakkhia i ciangah bawng suan hi lo, ngau suan hi lo, zawng suan hi lo. Tua ciang Adam le Eve Pasian tanu le tapa na hi leh, ei zong pen pianthak kul se lo a Pasian ta sa suakkhia hi pah ding. Ai na, tua ciangah Pasian ta kua i ta, Topa Jesu. Johan 3:16 ah ci, Pasian in tapa khat bek a neihsun ci. Bangzah nei? Tua leh Adam a tapa hi in, Topa Jesu zong a tapa hi in, Eve a tanu leh, Johan 3:16 in bang ci ding? Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung hi. Tua la ci lo. Tua manin Pasian ta kua hiam cih leh Topa Jesu. Pasian ta na suah phot lo lo a la vangam kipai thei lo. Hi leuleu. Tua ciang Topa Jesu in bang hong ci ziau hiam cih leh, Johan 3:16 ah, Pasian tapa kei sim loh vantungah paito ding leitung mi khat zong om kei uh teh hong ci ziau. Tua ciangah Nicodemus kiangah Johan 3 a neu 5, 6, 7 ah bang ci, mihing sung pana suakte mihing ahi hi ci. Mawhna bawl ta kei leteh na pianpih limlimin Pasian ta hi lo phot. Mawhna bawl mana dawimangpa ta hi tuan lo. Mawhna bawl nai ta kei leh, gulpi pai nai ta kei leh Pasian ta hi tuan lo. Adam le Eve ah limlim i theih dingin i kongcianpi leivui pana hong kibawl leh cia maw. Tua khit takteh nakguh panin numei bawl a, numeite zong mi ngah zo lo, numei. Thanem nang hi lo, a Lai Siangtho dan hi ci nai. Leivui panin mi bawl a, Adam. Nakguh panin mi bawl a ci nawn lo, numei bawl a. Ci, ci, ci. Numeite pen mi hi lo, numei. Topa Jesu in mi 5000 an vak hi, 4000 an vak hi. Tua khawl lo, numei kisim lo hi. Ci sese. A bang nom maw tua. Tua ciang Paunak a lian 18 a neu 28 ah, zi a mu zote na hoih mu hi. Ci. Na hoih nam khat nai ve ua. Na hoih uh leh hi lai tua zong. Amau bel Paunak 31 tha lai na. Suang manpha, sang manpha zaw hi. Halleluiah. Kei bang suang manpha mah deih zaw mai. Tha na ngah uh na numeite. Hong gen lai ning, tha ngah tuak nai kei uh teh. WM khawmpi ciangah na thubulphuh ding hong pia ning ei, hoihtak na ciamteh vo. Solomon a lian, kei, Thuhilhna a lian 7 a neu 28. Pasal 1000 ciang khat bang a hoih om thei a, numei khempeuh lakah a hoih cih bang om lo hi. A thulu numei hoih om lo hi. A speaker ding Evan Thang Khan Thawn. Na sia ve tua. Tua hi ciangah pasalte zong Pasian tai tuan lo, mi, numeite zong mi hi lo, numei. Amah i Lai Siangtho pongpong pen Judah mite lak pana Topa Jesu te, Abraham te hong piang to ahih cianga, Pasian hong kilang to ahih cianga, Judah mite tangthu i sim lo a, i gen lo a, Pasian thu kigen thei lo cih ciat a ve, amau zong hamphat veve. Jordan gunah a cihnate bang ei lamah Jesu hong piang hileh bangci ding, Lailo khuataw gunah khawng ci pah dih ve. Phil dungah paito a cih khawng om dih ve. Thalmual khua khungah mittaw khat a damsak hi khawng na om ding ai. Ei lamah Jesu hong piang lo ahih cianga, ai na. Tua ciang a Judah mite ngeina limlimah numei thu a kisim loh banah ta nei lote ahih leh ui sanga sen niam zaw hi lai. Tua ciangah Hannah te khawng silum dektaka ta neih lohna hanga ta deih a kap uh ahi ve. Man nei ngiat lo. I hih ci gen ni, a Lai Siangtho lui dan hi maw, thanem nading tawh hi khinah pasalte lungkim theihna van nam khata hong kinei ahi ve. Numeite kha takpi. Pasalte lupna tungah kahto ding takte, a zite lupna nuai-ah na bokin a pasalte sik to in tuate kahto. A thawhnopte a zi bang ana tho khin ngai leh, Cingno hong pai deuh, tho nuam tak i ngei. An huan kei hong tai kaihkaih in a nuai-ah bokin siksuk hi zen ai. Kah lei-ah kinei ai ve. A dan tua dan ai ve. No hi khawng nong hong sesa lai zang huai ve. Numeite thuneihna, halleluiah. Tua ciangah Jesu Khazih hong sih takteh eite pen tunah tua pen na guh pan maw? Tua khit takteh mipa in ama zi Eve uh a luppih a ci. Tua luppihna tawh a piangte leuleu pen bang hiam cih leh pasal suan kici. Topa Jesu leuleu pen pasal suan hi lo. Bang hang? Kitenna tawh amah a piang hi lo. Amah pen numei suan kici. Tuate eite pen numei suan hi lo inah, eite pen pasal suan kici. Kiten ciangah a piangte. Tua ciangah kiten ciangah a piangte, Johan a lian 8:44 hong tun takteh eite pawl pen bang ci? Na pa uh dawimangpa hi hi ci. Halleluiah. A pa dawi hi leh tate bang ci? Dawino. Nupite no a lawmpate uh ko zo lai. Dawipapi. Dawipapi ci, dawi nupi hi le lai ve. No thei lo. Tua ciangah na lawmpate khawng pen bupa khawng ci pong ding nai ve. Nang a lulu a bunu hi le lai. Na za khan no le maw. Na lawmpate khawng pen siapa ci lai te, nang a sianu hi le lai ve. No tua thei lo. Ka mihing pang paina pel si mang ina, mihing hi ta zong a nuam lo ai ve. Tua ciangah kiten ciangah a piangte pen pasal suan kici in, pasal suante pen Johan 8 a tun takteh na pa uh dawimangpa hi hi ciang kitungin, leitungah Pasian ta cih bang kuamah om lo ahih manin Topa Jesu inah Pasian tapa ka hi hi hong cih takteh a bil uh a thalkiat keina tua hang ahi. Na pa Joseph hi, letama hi, ka inn uh zong ama ang gelsak hi. A sikkang bang ko inn a khe, ama na pa khet hi, bangmah Pasian tapa hi kei teh na pa Joseph hi, nak tel lo ka phai tam teu hi teh a ci khawng na om ahih cianga. Aina, tua ahih cianga Pasian tapa ka hi hi, tua zat a, a case tua hi ve a sihna pen. Leitungah Pasian ta cih bang kua mahmah a om hi lo. Mawhna bawl ta kei le teh. Singgah nih kine kha ta kei leh Pasian ta pongpong kuamah om lo hi phot thu masa. Koi pan Pasian ta piang na hiam? Tua hi ve hiah. A gam le dikna zong un. Jesu um a i san ciangin ah Pasian ta suah theihna ding ci maw le? Thu a pia hi. Pasian ta suah theih nading thu a pia hi ci a ve. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah vua le guai. Nang tu zingsang a amen le khutbetna tawh ta cihna za a ngah na hi ve. Ahi hang aman singlamteh tungah sihna tawh hong leisak ahi ve. Kho tawh nektai tawh kikhai hi zenzen lai zang lo ahi ve. Sihna tawh hong leisak a om manin nang na tutsa amen a ngah kha. Na a khamphat tua mangngilh lo ding na hi ve. Zangkhai ngaihsut lo ding mah hi ve. A sem khat a om ahi ve. Amen. Amen. Pasian ta cih gen lo, kumpipa ta hi leng zong a nuam ding ve, leitung kumpi. Ai na, hausapa tapa zong nuam tuam sa ve. A vengte zong nuam tuam sa lai. Tunin kumpite kumpi, topate topa, Pasian in Pasian ta cihna za. Tua pen khat hong helh to pak leng. Hebru 1 a neu 5 ah, Pasian in vantung mite kiang nangawnah, tunin ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi ci ngei lo hi ci. A khiatna i theihna. Vantung mite in Pasian ta cihna ngah lo. Nang le keite in Pasian ta cihna za ngah. Vantung mite sang hampha zaw, za lian zaw. Vantung mite in mawhna a bawlkhak lian leh Pasian in tuni dong kisih khuan hong ngiat lo. A lian a kang tokhom thukhenna ngak dingin sikkol kibulin khuamial sungah a koih hi. Nang le kei tuni ciangciang hong tan ahih manin nisim hehpihna singlamteh tokhom maingat a Topa aw cih zuat khuan hong pia den i Topa Pasian ahi hi. I Topa phatin a khut beng awng ziahziah maw le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua leh nihna, i up takte bang ngah leuleu na hiam cih leh Johan 1:13 ah nuntak tawntungna ci maw le hong pia hi. Hih pen thaurah a tet nuntak tawntungna. Eden huana a kimuam huh pen Jew a tet ahi. Piancil a lian 2 a neu 7 ah tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi. Leitung nuntakna a nei a cite Jew a tet ahi ve. Aina, tua ahih manin Eden huan pana hong kipiankhiatsakna kongcian panin ah nuntak tawntungna ngah kuamah om lo hi hang. Ahi hang, Jesu Honpa le Topa i um a, um a i san takte bang hong pia hiam cih leh thaurah a tet cih in ah nuntak tawntungna ci uh le. Hih ka thangah deuhna pen nuntak tawntungna zong hi pah lai lo in ah kisia loin ci uh. Nuntak tawntungna hong pia hi. Halleluiah. Khut beng a Topa pia ziahziah vawh le guai. Tun a thumna bang ngah leuleu na hiam cih leh Efesa 1:13. Kha Siangtho. Eden huana a kimuam hu, Adam tunga a muap hu pen Pasian Kha hi, Pasian Kha Siangtho hi lian leh tua mi in tawntung nuntakna nei Pasian ta suak hi ci ding Lai Siangtho in. Nuntak tawntungna nei Pasian ta suak hi ci lo in ah leitung nuntakna nei mihing hong suak hi ci ahih manin ah Adam tunga Kawl lai-ah muh tuan cin cia hu a muap pen bang kha hiam cih leh leitung nuntakna a pia thei mihing kha. Hih Pasian piak kha Holy Spirit a kici hi nai lo. Hih pen mihing i kha, vantung gam tun nading kha hi nai lo. Tuni a kibuak kha pen hi nai lo. Mihing kha tun i sungah kha a om ahi ve. Aina, tua kha, na kha paikhia leh a kisi ziau ahi ve. Tua pen leitung nuntakna nei hi in ah Kha Siangtho hong pia nai lo in ah leitung nuntakna kha hong piak pen Efesa 1:13 hong tun takteh lungdamna thu a manza in Jesu na up uh ciangin Pasian ta na hihna uh a kilat nadingin Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci ve. Pasian ta hihna ci le ciapteh nadingin Kha Siangtho hong pia hi. Kha Siangtho muangin a khut beng ziahziah leuleu vawh le guai. Halleluiah. Tua leh tun hong piak teng a gengen phot hi hang ei, a thuahte gen nai kha ngei. Aina, hih lai-ah a thuah gen nai lo, a piak pen bang hiam cih leh Jesu Honpa le Topa in sangin i up ciangin khatna ta, nihna nuntak tawntungna, thumna Kha Siangtho. Leitung lam pha vet lo, a kisia lo vangam vive hi. Hih upna tawh i ngah tuni a na ngah pen gam hong pia, kisia ngei lo ding gam hong pia i Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua leh tun kidong ni. Kha Siangtho na nei uh hia guai? Papi lam pawl. Nei maw, sau hi na. Vat vat sa, lau pian vet vet. Nei, nei, nei sau le dia. A nu lam pawl le le. Kha Siangtho na nei uh hia? Paul in zong Sawltak a lian 19 Efesa khuate dong. Kha Siangtho na nei uh hia? Tua kei cih banga a cih leh, tua ten bel nei ung la ci lo, nei kei ung la ci lo in ah, a om lam nangawn thei kha nge. A om lam nangawn thei kei ung ci. Tua leh na thu up uh bang dan hiam a cih leh Tuiphumpa Johan genna ciang hi ci. Amau tua gospel thu na za kha nai lo bilbil. In mawhna kisik a tui kiphumna ciang tawh amau na om lingleng. Ai ve. Ai cianga Kha Siangtho a om lam nangawn thei kha ngei a cih leh kei gen lungdamna thu um un. Tua kei gupkhiatna thu kong gen phangphang pen gen. A gen takteh amaute lu tungah khut nga in thu ngetsak a, Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau uh hi ci. Nih, Kha Siangtho ngah in ci uh. Kamtuam a pau uh hi. Nih, om ai ve. Tua ahih manin tunin na sungah Kha Siangtho a om lam thei ding nai ve tunah. Naupaite na pai lam thei nai ve. Ka bal ne kai maw lem puak kei mah maw ci dan om lo hi na. Tua hi cianga Kha Siangtho zi neite na neih lam uh na thei uh na. Ka gei a lum phalphal khat om mahmah. Zante pek den ging damdam. Kha Siangtho neite na neih lam na theih kul lai ve. Kha Siangtho na nei na lo. Na neih lam kikoici thei. Na nei in na neih lam thei lo. Kha Siangtho na nei na, na neih lam kikoici thei. Ha? A nem ciang thang pia. Ok. Tua zong hoihtak na ciamteh vo. Kha Siangtho na neih lam pen i thanem ciang pawlkhatte in hong nuisak hi, hong kapsak hi zong cina. Kha Siangtho na cin tua pen hi nai lo. Kha Siangtho na neihna teti a thauhtha taktak pen hong gen ding kai ve. Korin masa a lian 12 a neu 3. Hong zui mai vawle. Mi khatpeuh a sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci ngei lo ding hi. Na sungah Kha Siangtho om kei leh Jesu pen Topa hi ci ngei lo ding ci a mena. Topa aw, Pa aw, Topa aw na cih theih pen nang engine hi lo, na khuakbu nang khuaksi keu khat hi lo cihna hi ve. Tua ciah Topa Jesu na mipilte tungah na ip, hih mihaite tungah hih thusim na lak hi a cih pen. Tunin mipil kumpi lian tampi taktakte in milim bia a, en Pasian i biak khak pen nang khuak hi lo in ah Kha Siangtho. Tua pen Roma lian 8 a neu 15 ah tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Pa aw, Topa aw, Pa aw na cih pen nang thangah le na khuakbu hi lo in ah Kha Siangtho in hong cisak hi. Halleluiah. Hei. Tua ciangah vangliatna i cih tua hi, ute naute. Kha Siangtho na sungah a om lam a tel ding ah Topa in thupha pia ta hen. Bang hang, Kha Siangtho na sungah om kei leh Jesu pen Topa hi ci ngei lo ding. Jesu pen ka honpa ka Topa hi ci na san theihna pen nang khuak hi lo. Zong ahi mah ahi ve. Ngaihsun sin uh, tuma kum 2000 lai khat a, a si i muh het loh khat, ka honpa hi ka Topa hi ci-in ki-ap in kap liaiduai in, mi khawng deihsak in thu ngetsak kei cih pen na ci uh na, i pupu ciang zong i up zawh nawn lohpi. Tuma kum 2000 lai pek a vanmong melka a si Jesu pen kei a ding hi ci-a ki-ap kei a, thu ngen kei a, i lungdam kei a cih pen nang tha hi lo mai ve, Kha Siangtho tha. Tua ciah Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak umsak thei. Ei Baptist Church te la hi lo mah, ziang hi mah. A labu bang limet sim ngeingai lianin. Jesu hong musak umsak thei. Ai, Jesu mu luan ham duai duai. Tua ciangah Jesu honpa le Topa na sanna pen nang tha hi lo hi, Kha Siangtho tha hi mana, Kha Siangtho na sungah a om lam thei in. Halleluiah. Thei ta na hih manin ah bang ci ding? Kha Siangtho cu dahsak lo ding. Na sungah Kha Siangtho pen bang hang dah ai ta, an vak lo. Nang Kha Siangtho, na sungah Kha Siangtho in bang duai ta, sa khawng a duh hi lai zang lo ai, nang duh hi na. Ka khan sa duh kei ua siang thei lo. Tu sung teng ka khan sa hai kei ci bang thei lo na. Nang aktui bawngnawi sa tawh vakvak in ihmumu in thu ngen ngei lo, la sak ngei lo, khang mah kei nai ciangah na pumpi thau, na kha gawng. Caan nei ci kul. Na kha in bang duai ta, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa. Sai, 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 tua na kha in duai ciangah, awngah, lamah, diangah. Amen khong zong pia zakzak ding na hi uh a no. Amen. Amen. Kong et te kei bang a khial zaw kisa kai. Ka khua ua khat vei ka ciah sungah kikhawm in hunzangpa thunget, thugen khat tha ngah lua kai ciangah ka omna pana amen ka cih leh amau na ci ngei lua ciah kei hong en ngeingai in kia mawh nei zaw dak kia. Kawl a pa Tuang Kai Tuang in zong khatvei Galilee a hun ka zat leh a inn ah hong sam in amah pen tuiphum sisan a kithun hi nga ci pawl ahih ciang a, AG te biakinn peuhmah kei lut thei ding a, a tuat lo hi in, nang hun zang cihte hong pai hi in ah, thawh naw hong ci in ah. Hua an lun ah tuiphum pawlpi om ta cih ka zak teh ka lungdam lua in ah, Halleluiah ci kha ing in hong maisak un. Amah ngei ngai mawk peuhmah ve. Halleluiah ci kha ing maisak un a ci hel in ah. Tua ahih ciang a, tuni-in ei pen Kha Siangtho na sungah om. A yang na sungah Kha Siangtho pen tuni an na vak ziah ding hong piak thuahte gen to ding hi ve maw? Halleluiah. Tua leh a gam le dikna zong ding a cih pen biakinn lam ding cih khawng hoih napi in hi lo. Ahi na, kha mangthang zong hi nai lo, hoih lo, hi lo, hi cih nopna hi lo. Mizaw mi genthei huh ding hoih mah, a gam le dikna zonna tua hi nai lo phot. Jesu Honpa le Topa sang ding a laisai, ka Topa, ka Honpa, kei hoihna hang hi lo, nangma hehpihna hang bek hi. Topa aw, na hehpihna thupha kong sang hi, ci-a gupna na ngah takteh bang ngah na hiam cih leh mawtaw hi lo, Pasian ta hi phot ahi ve. Tua khit takteh bang ai ta, nuntak tawntungna. Tua teh bang ai ta, Kha Siangtho. Hih teng pen hong piak hi pah ahi ve. Tun a nei nai ve, a kisia lo gam hi pen. Halleluiah. Na lung a dam leh khut bengna Topa pen ziahziah guai. Tua leh tun Topa Jesu in bang ci ai ta, Johan a lian 6 a neu 63 ah. Hong zui mai ve ua le. Nuntakna a pia thei in Pasian Kha hi a, mihingte hih theih bangmah om lo hi. Tuni-a kong gen thu pen hoih tak zui, deih tak zui, tua nuntakna a pia thei Kha Siangtho thu ahi hi. Inn ah zong lai a sim in, Lai Siangtho a tua mah sim khol lo ding, hong kisim phei na tutsa zui zen sam ding na hi. Hehpihna i ci ta zong a no. Na tang dan uh na tu hi a, khehsa maw? A ci dan. Zat lamte khehsa maw hi lo. Haisa hi na. Ei tuiphum pen suakta luai cia ei thu hi kik vilvel hi na. Tuiphum pawlpi peuhmah ka pa ka khua, a khua tul bangin sik hel dektang, a pawlpi tul bangin sik ning hi na. Kikhawm la pai baih ngei lo. La cia sawm lo. Mi a la delh nuam lo. Ei la pawltai nuam lo. Ngiu ngeu leuleu. Pai toto ni ei. Nuntakna a pia thei in Pasian Kha hi, hi maw? Pasian Kha ahi hi. Gupkhiatna ahi ve. Tua manin ah hih pen bang kici ding hiam cih leh Kha Siangtho thu. Tun hih tengah Kha Siangtho letsong thu. Hih tengah Kha Siangtho gah thu. Hih thu ka gen khit, Sezang ah sivuai ka sim leh Sia Pum Suan Pau, Doctor Pum Suan Pau a sih ma ka gen lai-a ken hih teng ka gen khial tam maw cia Topa hopih a ka gen hi. Aman hih thu Kha Siangtho, Kha Siangtho thu, Kha Siangtho letsong, Kha Siangtho gah cih sermon hong hilh cian lai zangin, ehei, kei a doctor ka hi lo bang ka thugen a man ahi ve le ci. Tua ni-a ka leitung mit pan hong tihmat piuh ahi ve. Kha Siangtho thu a cih pen bang hiam cih leh te te Kha Siangtho thu hi lo. Ei, aw, ei, tua ci khat i ci ei. Ei, na inn tungah san melmel khat, a vom melmel khat om ei. A phelele khat om ei. Tuate kamsanna kicin Kha Siangtho thu hi nai lo. Dena Kha Siangtho thu i cih pen bang hiam cih leh i gen nop pen gupkhiatna thu. Tua i gen pen zan nitak ah i gen khawng gupkhiatna thu pen ci vo. Kha Siangtho thu. Tua ciah Topa Jesu in bang ci, nuntakna pia thei in Kha Siangtho thu hi. Vantung gam na tun nading uh pen keima Kha gupkhiatna thu bek hi ci ve. Halleluiah. Tun Kha Siangtho thu gupna thu ngah ta na hih cianga, aina, bang kisam i hiam cih leh Kha Siangtho letsong thu. Aina, hih pen a gift hi na. Korin masa a lian 12 a neu 1 pan a tawp dongah Kha Siangtho letsong pen bangzah pha hiam cih leh kua. Hoihtak i kisan siam nadingin ei. Kha Siangtho letsongna bangzah pha? Kua. Tua kua teng sungah bang pha hiam cih leh khat tungah upna ci. Upna zong Kha Siangtho letsong a na heh lai ve. A bang hi dia cia Lai Siangtho ka sim a, ka sim a lamdang sa kai ve. Bang hanga Kha Siangtho letsong sungah cina damsakna khawng bek hel lel lo a, upna hel a le ka cih leh upna i cih pen ei up thei hi lo. Ei khuakbu tawh up thei hi lo. Kha Siangtho mah in hong heite a ki-um thei bek ahih cianga upna zong Kha Siangtho letsong a na heh lai ve. Ma nai ve. I sanggam Lusei ten mah ten mihring in an ring thei lo a cih pen na na hi mah ai ve. Khuakbu tawh ki-um thei hi lo. A um loh vanglak ten Topa Jesu singlamteh tung kikhai, awi na veng e, awi na veng e, cia Zola a sak uh pen a um loh vanglak ta dinga ei heh hang ahi thei mai ve, a um loh ta dingin. Tua ciangah Korin masa lian 1 neu 18 ah a um loh ta dingin haihna hi. Ei a um ta dingin Pasian vangliatna hi ci ven. Halleluiah. Tua ciangah Kha Siangtho letsong sungah cina damsak theihna om, mailam thugen theihna om, thugen siamna om. Bang a hia? Kamsanna a tuamtuam, laihilhna, aina. He. Tua leh hih letsong pen i neih ding thupi a, a hiang a vekin kineih kim lo hi. Cina damsak thei om, a lawh thei om. Ei pawl i damsak sang a lawh pawl. Pawl uh inah cinate tung khut ngah leh dam maw dam lo? Nang ngah leh teh na cithak lawh thei. Pawl uh in mailam thu gen thei maw gen thei lo? Gen thei. Nang zan nitak a i sermon zong mangngilh ta. I gensa zong thei lo. Tua ciangah hih a letsong pen kineih kim lo a, a hiang i neih kim theih dinginah kong tuan nop ah bang gen nuam kham cih leh Kha Siangtho ngahin kamtuam a pau uh hi cih tuninah tua hih Kha Siangtho gift sungah tua tha la khawm ding. Kha Siang Pentecost ni ahih cianga. Halleluiah. Tua ahih cianga hih kamtuam pauna a pongpongin kamtuam pau i cih pen i zat, na zat ngam nadinginah, a ke na zat theih nadinginah i kihilh kul lai ve. Kamtuam pau dan tentan bel om kei in a Lai Siangtho sung tungtawna tentan bel om thei. Aina, khatna hong bangci tentan piak theih ka hiam cih leh khatna kamtuam pau pen hih Pasian hi nang. Kamtuam pau tawh thu ngen ta leh te, ei pau tawh ngen ta leh, Mang pau tawh ngen ta leh, Kawl pau tawh ngen ta leh, Gaelic pau tawh ngen ta leh cin, na pau bangbanga Pasian bilah lut lo hi cih i theih photphot ding kisam. I thungetna pongpong. Rom a lian 8 a neu 26 ah, ei 26. Eite in a kilawm bang ding nangawnin thu nangawn i ngen thei kei a. Nak man hi ve. Ahi zongin Kha Siangtho in a kiza lo tauna tawh Pa kiang hong thumsak hi. Kuan hong thumsak? Kha Siangtho in. Nang kam na hi na kam pen nin bung hi na. Tun zong mi hon khat na gensiat khit cianga hong tung hi na. Kiau ma ma cena na san ma men ce ce. Halleluiah. Hoi. Teng pen a vaisa mahmah khat hi na. Ci lo maw? I kam pen i lei pen manlang mahmah ai ve. Numeite bang amau a kam ei sangah tam pau zaw lai hi na. Pasalte a lungtang a khawlte a si. Numeite a lei a khawlte a si. A lungtang khawl zaw amau a lei tang lai. Papi khat bang a zi kam tam lua, thu la kihilh thei lo cia, a lawmpa kianga khia. Lawm, kei ka lawmnu thu hilh hilh ta leng, hih lam hilh leng, hih lam leng, hih lam hilh leng, hih lam leng. Kihilh thei kei a ci leh, a lawmpan, nang a phadawm ei. Hian a hilh hia leng, hian a hilh na leng. Ken a lang ni a ka hilh a kam a leng. Hih na kam pen Pasian bil a lut ding a nin lo mahmah lel i zuau khemkhemna ahih cianga Pasian bil a lut thei lo na Kha Siangtho in a hoih zaw dinga bata pian den hi cih na theih ding kisa. Topa Pasian aw, na cih gamgam hanga Pasian bil ah Topa Pasian aw a lut hi lai zang lo a. Na cianga Pasian bil ah ba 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 hi tuan lo. Kha Siangtho in puahpha den photphot in khin khat. Tua ahih manin a nget dan tawh lungkham huai nawn lo ta cihna hi. Tuate a nihna a mal tawh lungkham kei uh. Kamtuam pau i ci pen a mal hi lo. A spelling dan a mal dan hi tua takte lem lo ai ve. Ko kiangah khat bangah kam tuam pau pen a pat pan a tawp dong bal. Bal, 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 bal. Lawmten kawkai bek ci ta ve ci. Ei a bal suak hi ve. Kam tuam pau pen na pau na hih na kam pana a gingkhia pen, a gingkhia masasa pen amah a phamawh hi lo inah. Vok a ginga, sakol a ginga, mawtaw a ginga, vanleng a ginga. Bang teng hi a phawt a. Kha Siangtho tawh Pasian kiangah thusim a gen hi ci ai ve. Korin masa lian 14 sungah maw, amaute pau zong kuaman thei lo hi ci ai ve. Amen. Amen. Hana in thu ngen ci ven maw. Samuel masa a lian 1 a lian 2 en to leng. Hana in ah thu ngen in ah a muk bek kiling in a kam kiling in a mal kitel lo hi ci maw. Cin. A yang ei zang na, a hiang ama pen bang hiam cih leh ta ong pia in. Mal tam het lo. Ngah lawhcing lian ai ve. Siampi Eli in zong tua Kha Siangtho nasepna siampi a hiang a thei tuan lo ai ve. A khuak tawh ngaihsun hi ai takte bang hanga zukham a hong pai na hi hiam ci ve. Ai na, tua ahih manin kam tuam pau pen a mal hi lo. A mal hi lo ai cianga a sitai theithei zong zon kul lo. Brisbane ah ka gen hi ve. Na zau hiam ah. Lawmte bel kam tuam pau pen a mal dan a tua cia. Nupite a mang aw tan theithei khawng zong ngong ta. What's it? Where the sound? What's it? At this is the fall of state. Kul lo. A hoih theithei na, a hoih theithei na zat la pen na zuau hi zaw na. Na kam tuam pau pen maw, a sit mahmah leh nang zong thei lo ding. Amaute pau kuamah in thei lo hi, kuamah sungah nang zong pa. Na kam tuam pau pen a man mahmah leh nang zong thei lo ding. Nang theih zong a kul hi khol lo. Sia Pum nang an ne ding, a lawmte tawh an ne ding a kisam. Sia nang an nek thunget hong nei o, lawmpa zong na kun vo. Araba shalaba baba ne vo. A ci le. A lawmte sia nang kitel lo pi. No tel kul khol kei. Nai cianga tua na sungah Kha Siangtho om tai cianga na paukhiat ding, na zatkhiat ding hi tai ve. Amen. Amen. Ko Pasian nasem ta bangah hih kam tuam pau om kei leh kua hih evangelist na kisem zo suai ding lo, mipi hih zah mai-ah. No teng a tam hi nai lo lai. A hiang na tam lo hang, no teng ken na ban tangtak uh a thu ngetsak dingin na deih bang ciatciat uh thu ngetsak to in khut hong nga toto hi leng. Hih ciang tun takte ni tum ta dih ve. Topa hih pen aina a ci zong dam nuam hi. Zong gilo luaite migi nuam hi. Tua bang, tua bang hi. Cia thu ngen ding tua teng, tua teng khempeuh pen kizozo nawn lo cianga hih teng pena ha cha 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 i cih tak cianga a kisapna munmun teng Kha Siangtho in note lakah na na sem inah tuni nuam tak ei, halleluiah a kici. Nang bang a malmal in hong etsak nang heh dih ve ci. Na san siam pak o. Topa hih nu pen ka late khat tawh zong kingai hi. A vengte sum zong khat vei guksak hi. Cidang pen amen piang mang phuai to dih ve. A yang tua ka cih teng mah hi veve. He sa ba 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 ka cih takte a man thei lo ai. He ta ta sia than suak ta lian ning e. Nitakte a nang neu ma. Tua hi ven. Halleluiah. Tua i kam tuam pau gen tattat teng pen koi ah hong kibua hiam cih leh hih gupna ngahna hong kibua vat nai lo inah. Aina hiah hong kipia lo. Vantung gam tun nading kha gupna hong kingah lo inah hiah Kha Siangtho letsong ah hong kibua hi. Tua hi cianga hihte paito nai kei in hiah themkhat hih teng gen pak leng. Dena hiah i Lai Siangtho simna le Luka a lian 24 a neu 49. Vantung hong paito ding takte bang ci ta? Jerusalem ah ci le na ngak un. Tua lai-ah Kha Siangtho tawh kidim ding. Kha Siangtho ngah ding ci nawn lo maw? Nong theih dinah ngah ding ci lo. Bang ci? Kidim. Tua leh hih tengah khat a tuak kik pak leng. Luka a lian 10 a neu 20 kihilh cianna hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, dawi na hawlkhiatna hang un lungdam kei un. Vantungah na min uh a kigelhna hangin lungdam un. Tua a ki-at laitakin, a kiho laitak unah i Topa si nai lo. Nungzuite zong si nai lo. Ahi hang Topa Jesu in a min uh a kigelh lam gen maw gen lo? Gen maw gen lo? A gen ve. Dawi na hawlkhiatna hang un ci vo. Lungdam kei unla. Na min uh kigelh zo. Kigelh ding ci a zo ci. Kigelh zo. Tun kigelh khin. A min uh kigelh khin. Gupna ngah khin. Ci phot ni ei a danin. Vantung gam tung ding ti cia ta. Ai na. Ai a takte. A min uh kigelh ta. Gupna ngah ta. Hih lai-a gupna ngah ta ai takte. Phatau ci no teng peuhmah pen kifit mahmah na ci, gupna ngah kitel ta ci na min uh kigelh khin tai tak ci na note gospel va pai unla cina khong va damsak un ci a khah khe lo ai. Ai na vantung hiah Topa Jesu hong si. Vantung hong pai toh la hiah ai taktakte Topa Jesu bang ci a vaikhakna Jerusalem ah na ngak un tua ai ge. Ai na tua lai-ah bang ci ding, Kha Siangtho tawh kidim ding. Jerusalem ah ngak takpi uh leh tunhua Sawltak a lian 1 hi teng ai ve, Pentecost i cih tuni. Ai na hiah Kha Siangtho hong kumsuk in ah lei tawh a kibang. Ai na mei amaute lakah hong pai in ah a ua kam tuampa cin hong so ngeingai uh ai ve hih lai-ah. Tua ciangah hih tengah Kha Siangtho letsong i cih pen koi ah hong kibuai ta? Hih Kha Siangtho letsong nam kua pen koi ah hong kibuai hiam cih leh Pentecost ni ah hong kibuai ai ve. Hih a kibuai kha ai ve tuni i gen nop pen. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tua ciangah tuni in ah Kha Siangtho hong tun ciangin ci vo. Kha Siangtho hong tun ciangin kilamdang ding, kikhel ding, nosuak ding, tuipai ding. Halleluiah. Keu ngeu ngau lo ding. Ai na, mokan khialh bang phiauphau lo ding. Khukheu mot bang lo ding. Khukheu mot na thei uh na. Hong hilh ning maw. Tahan ah nidangin nupite in mohkang uh in ah sikbel kisuang phei tiptep in sathau kisung lo, puansia tawh sathau kikawtsak in tua kizut ciang. Ai na, a nupite in maiba khong i ci lomlom in ah tua pen ai khong khot kawmkawm, ai khong khot, a khong sia kawm bawl kawmkawm in al zipziap in holimna khat nei nong e. Ei bang kitai ken thu bang ngen damdam ke. Lamte a tawh kha khot khot kicia bawl. Kisin suk, a kha suk in ah theksa sin kheu ai cia ta pen khuh kheu mah kisin a. Nuai ciang a na tuipai nop leh ai na, nosuak ding a gualzo a diakin khangnote. Tunin hun tampi Topan hong pia ahih manin mi mai-ah a tai, taksa ah a tai, kha lamah a tai, a mailam na ut leh, a zalian lam na ut leh hih Jerusalem ah na ngak un. Kha sungah kidiah ding. A ga le lam peuhmah pang lo ding. Na kidiah kei leh nang na usong pei a gensia lam bekah pa lo ding. Tua phuai-ah kihel kha lo ding. Tua hi ciah tuni-in ah Kha Siangtho letsong. Halleluiah. Topa Jesu in ah hih min kigelh ciang tawh muang maw muang lo? Hih min kigelh ciang tawh Topa Jesu nungzuite a khahkhen a gospel pai dia pha kha lawhcing lo dih ven. A mun le a mual a mi gen leng lah i online ah kikoih ven. Dimzangah ka pu Lian kiangah pasa khat in, "Sia Lianpi gospel pai ni," a cih leh ka pu Lian in, "Sia, nang tawh ut keng." A hiang pai veve sawm nai le sia aw, sum hoih tak kiging in. Na khedap khau zong tat thei ding. Na khua zong dam ding, na gil zong kial ding, na mawtaw sap ding zong kisam teh, sum hoih tak kiging in. Bang hang hiam cih leh lapgip hong kipia ken teh. Nel lo lua sai. Hi mai ve. Hih lai-ah Pentecost ni Kha Siangtho sungah na kidiah kei leh, Kha Siangtho sathau nilhna om kei leh, kuan khe vet kei aw. I mu khinkhian ding. En tua lam thei lo, la khat sa, solo sa, lawmten i man ding hong ngaklah mahmah kawmkal ah khat hong sa lai vet ning ei. Mawk peuhmah. Min na thugen zak nop sa lo lua, sawt sa lo ta. Nang lah ka tawp nading a 15na ah. Hih lai-ah Pentecost ni sungah deihtak nong kidiah, kamtuam pau a lam a diangah revival ah nong kidiah leh, la siam ding hoih mah, na usong pei i siam zawh mahmah kei leh min tha ngah ding. Thugen siam ding hoih mah, na thugen siam lo ding, khawng ci kei ding, a hiang min, mi lawng kha ngiat ding. Keyboard khawng pen zut zalzal kei ding hoih mah, a hiang kok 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 kei hang min tha ngah ding. Hih lai mun pen sathau nilhna kici ahi ve. Halleluiah. Tua man Topa Jesu in ah hih lai-ah nungzuite kiang Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho na nei ding uh hi, Jerusalem ah a ci na, ci lo. Kha Siangtho nei ding ci nawn lo in ah na kidim ding uh hi. A kidim a cih pen vangliatna hi. Halleluiah. Na sungah Kha Siangtho om hi. Ahi hang an na vak kei a, thu ngen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo, lam lo, diang lo a na om leh a Kha Siangtho bel nei. Ahi hang keu na hi ve. Na sem lo hi ven. Ahi na, tua na kha sungah kha in bang duai ta? Topa phatna, lamna, dianna, otna, Topa phatna, Lai Siangtho simna, kamtuam pauna tawh an na vak cianga mi nih thu gen, Sia Thawn, thu hong gen o maw, hong kicihna pen thu dang hi lo, hi ahi, hi gip ahi. A thuthak hong kigen cih bang hi lo ahi. Ahi sungah no toilet lan teng mah hong kigen gen ahi. A tua teng mah no, o, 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 a ci ci na. Min zaknop a sak pen na khuak bute zaknop sa lo. Hih Kha Siangtho ompihna zaknop a sa ahi. Peng lamtang thu gen zong a lawmten, aw, a ci dih le na. Galik ah, Hebrew ah cih khawng, ko sinna i cih khawngte min zaknop sa lo. A Galikte la om lo i ciang. Ahi na, tua khawngte min zaknop sa gamgam nawn lo. Tua hi cianga bang zaknop sa hih Jerusalem ah na ngak un. Tua hi ciang Topa Jesu in hih teng pana Kha Siangtho vangliatna pia hi cianga Peter zukte khawng bang ta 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 cin kamtuam pau kei cianga, ei guai, ci ta, thu hong gen ta. Peter zu in ah hih lai-ah minute 5 bekbek thu a gen hi lian ahi ve. A minute 5 in bel at lian sam kei in tawm vei a gen i cih nopna hi. A thu duhte in online khawng pan minute 5 a tai mawk ci lai dep un ci na. Mi 3000 piangthak lian. Halleluiah. Topa Jesu in ah keima bawl sang a lianzaw na bawl thei ding uh hi cih khat om ei. Tua teng mah zong hi pah, a dang om lo. Kei nong upna uh leh kei bawlte sang a lianzaw bawl thei ding. Tua pen lawmte na khiatna kan khin lo ahih cianga Jesu bawl sanga a lianzaw bawl sawm a diang kei mawk. Jesu in misi thosak, en lengsak ding. A lianzaw ci ven. Jesu in misi thosak, en a thawh phet a lamsak ding. Jesu in misi thosak ahih takteh en kikhawhsak zeza ding. Jesu in mittawte a lawnte khua mu ahih takteh en galet ziau dingin dam ding. Cih dan in tha kila in ah, tua zong hi kente zong ci dan in, ahi thei om le la hoih ta peuh ve. A yang Jesu a sanga lianzaw zana i khang. Keima bawl sang a lianzaw na bawl thei ding uh hi. A khiatna tuni in ah Topa min tawh hong pulak ning ei. Halleluiah. Topa Jesu ngiat in ama kam tawh gospel hong gen ahi ve. Hong gen in ah, bukpawi a sim ni bang, Johan a lian 7 ni bang, 7, bukpawi a nunung, pawi bei ni, a ni 7 ni bang pen kuaman pulpit na pia khol lo ahih cianga lawmpa zong ding to viu veu. A dangtak khempeuh in hong dawn vo. A cih le mi khempeuh hih pa bang hua le e a muk. Pumot e a den kei pa. Ci. Tua le ka thugen hong kisang thei kei. Khawl ni ngei te pawl hi lo. Topa Jesu a pen ka sa a nete nungta tawntung ding a, ka si a dawnte nungta tawntung ding hi. Ka sa nek ding an taktak hi a, ka si dawn ding tui taktak hi a cih suk beh leuleu takte ka lai dawi lut taktak hi a, sang piak sawm lim ding hiam ci ta. Khuak tawh tuat uh. Jesu in hih bang thu a gen ciangin Kha Siangtho thu a gen ahi hi cih tawh Lai Siangtho om suk. Topa Jesu in ama kam tawh gupkhiatna thu hong gengen in ah, tom gen ni, kisang zo loin singlamteh tung kithat hi. Singlamteh tung si hi. Kivui hi. Thokik hi. Pentecost ni Kha Siangtho tawh hong pai hi tuni. Halleluiah. Pentecost ni Kha Siangtho tawh hong pai takteh keima bawl sang a lianzaw bawl thei ding. Peter zu in thu a hilhte mi 3000 piangthak. Jesu in mi thu hilh a 3000 piangthak kiat ngiat lo hi. 4000 an vak hi, 5000 an vak hi. Tuate piangthak hi lai zang kei e, moh dua ngasa dua leng hethat uh hi, thupha deih luai tai hethat dan a. Nungakte khawng thu lim nget luaisak le pasal deih lua khawng na hi. Khedap deih lua khawng. Topa aw, hih nun kha mangthang nak lei ngel ve, tua nik deih lua lai. Khomu le ngasa ne mi 5000 a cihte pen a piangthak hi lo. Moh ne a, moh duh thupha deih a tai hi in. Jesu in mi thu hilh a 3000 piangthak hi, Lai Siangtho a om vet lo. Peter zong in ah thu hilh a 3000 piangthak. Bang hang? Keima bawlsak a lianzaw bawl thei. Kha Siangtho huhna mah tawh Peter zong hong pau teh. Halleluiah. Tua vangliatna tuni a gengen ahi hi. Tua vangliatna muakin khut beng aw ziahziah vawh le guai. Hei, halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah vangliatna i cih pen bang ai ta? Gupkhiatna thu hi. Paul in bang ci, lungdamna, vangliatna tawh a kidim ci uh. Lungdamna thu, gupkhiatna thu. Tuni a kong gen phangphang pen vangliatna ahi hi. Halleluiah. Na lamdang ahi hi. Hi mah lo maw? Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu na muh mahmah loh, na up theih pen Thomas in bel a khut a khe ka va lawn kei leh ci-in kal citciat ven. Tua lo, hong mu lopi a a umte a cihte nang le kei hi ve. Nang nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lopi a hong umte in thupha ngah zaw ding hi, eite i zen ve. Halleluiah. Mu lo a umte pen kuate? Eite i mana tua pen vangliatna hang ahi hi. Na lamdang ahi hi. Pasian bawlsak a, Jesu bawlsak a, a lianzaw bawl theihna pen tuni a kong gen phangphang gupkhiatna thu ahi hi. Bang hang? Ei hih theih hi lo a, ama piak Kha Siangtho tha tawh ahi hi. Thang Khan Thawn ten khut nga in cina dam a, khut nga in gum nga kitel in gupna thu kigen a, nang zong na gen a, hong zang thei i Topa ahi hi. Keima bawlsak a lianzaw bawl ding cih takte a khiatna bai a, misi lengsak hi kei zaw ei, lungdamna thugenna hi. Tua ahih manin na lamdang i cih pen tu ai ve, halleluiah. Ei na lamdang cih le Topa Jesu na lamdang cih kibang ngiat lo. Tuni thugen pen thuk simsim dia lai ve ute naute. A ei bel a thuthuk hi lo, Topa kammal lai. Judah mite na, nang kong up theih nading un ah na lamdang khat pia dih ve, ci ai. Kei leng pia ziau ding hi ngei. Eno, hih gulpi khat hong piang ding ai ma nai na ma. Tun vakhu hong suak in ci ai. Tun bawng kinei viavua khat hong suak in ci ai. Bawl thei lo ding i Topa Jesu. Bawl thei. Bawl lo. Bawl le um ding ai te, bawl ding hi a Topa Jesu in bawl lo. Bang ci, kihei in ah. Jonah sun thum le zan thum sung tuipi sungah om hi. Tuipi sung pan sun thum le zan thum sung a paikhia toh kik mah bangin mihing tapa han sungah sun thum le zan thum sung om ding hi. Jonah lim sim lo a dang kilak nawn lo ding hi. A khiatna bai ah, kei na lamdang na gei uah om khin ta ing. Hong mun, no a bang na lamdang laklak no hiam, hong kal no hiam a ci ai ve. Tuni kong gengen pen na lamdang vangliatna hi ta hi. A tang zaizai dan kalkal nawn ken. Tua hi hi. Halleluiah. Hi lo maw guai? Na lamdang i cih tua hi. En bel, cina khat thu ngetsak dingin hong dam leh bang ai ta, na lamdang ci ding ei teng mah in zong. Cina khat thu ngetsak, he sa ba da he cha, a keng en papa in zong. Ka va hih pak hi ve ta, he sa sa ve. Kiselna ve li sang ke, Topa koi. Hei. Kisial baih mahmah te cia, ama cisa le lat pen ama pa la nek le nang thu ngetsak a kituak zong teci pang man hi ve a cing. A pa la nek tawh kituak a nang thu ngetsak khat a cisa dai. Halleluiah. Ken hih cina in thu ngetsak ka ve tun. Hong dam leh na lamdang hi lo. Cinate tung khut nga un dam ding hi cih Lai Siangtho mah ciangah na lamdang hi lo, a dam ding ahi ding mah. Hong sih leh na lamdang hi zaw hi. Si nong ci lo kai. Ai na, hi mah lo maw? Cinate tung khut nga un dam ding hi cih Lai Siangtho sung ah maw om lo. Tua leh ngehna hong dam leh na lamdang ai na. Hi lo, ahi ding mah Topa aw hi. Hi le lai na lamdang. Hong dam kei leh na lamdang hi zaw hi. Na lamdang i cih pen Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Khut beng na Topa pen ziahziah vawh le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah Jerusalem ah na ngak un a cih pen hih Kha Siangtho gift a letsong ahi ve. Tuni Pentecost ni ahi cia hih a gen hi ve. Ei pen hih lai-ah kidiah lo i cia nel thei ngiat lo. Ni tampi kheng zo hi. Hai, ci dia. I la bang peuhmah pawl dangte nong sut leh a heh lo ding hi maw? Ko khetsa hi hong ci leh i la bu sungah bang om ai ta? I vekpi in kipak in diang ni. Tu ngelhngalh ni ci lo. A mailamah worship makai teng zong ci lo. I vekpi in kipak in diang ding. Dian la khawng a nei hi ve hang aw. Upate bang in a, ei lam khawng a papite bang Lai Siangtho bang ngei et pian sim ngei ngai zen a thu mu mah. I vekpi in kipak in diang ni. Lem lo. Tua ciangah hiah diang ziahziah ding hi lai pen revival kici ai ve. Halleluiah. Tua ciang ei a taktak hih Pentecostal a kici sungah kidiah lo i cianga, tun kidiahdiah ta i cianga no suak ta i ve. Ei Tuiphum sung zong maw, tampi tak khanlawhna zong nasia mahmah ta i ve. Inah hih sungah a kidiah dinah Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho hun, tuni Pentecost ni aite i cihna hi maw. A hiang themkhat a kilek kim upna i theih dingah, mi khat hong lam loh manin, kamtuam hong pau loh manin gupna ngah lo hi cia hell a khiat ding hi lai zang lo inah, aman la Kha Siangtho letsong gift khat ngah kha lo ci hi. I ngah khak pen upna hanga Kha Siangtho kingah hi. Cina damsak thei om a, damsak thei lo om a, mailam thugen thei om a, zan nitak a beisa zaw gen thei nawn lo om hi banga, thugen siam om a, a gen siam lo om a, aina lasak siam om a, a kingen kik nawn lo zong om a, gentehna in mel hoih zong om lel a kei dan. Vanzang ai ve. Puak kaikai kul lo. Tua ciangah hih letsong pen i neih kidiah kul ai ve hih pen maw. Amen. Bethsaida bual ah a kidiahte dam, a galette dam ci lo, a kidiahte dam. A bual gei a tung khempeuh dam lo, a kidiahte dam. Hi mawk ai ve. Hih sungah kidiah ding kisam ei. Tua dinah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Inah kamtuam a pau lo i om leh Kha Siangtho letsong khat aman ngah lo ai ve maw. Hih letsong sungah bel amah tampi om hi ve mate. Thuhilh siamna, Pasian thuhilh siamna nih om se ai ve. Gentehna in sangsia khawng phadeuh lak kha zong talent nei vang lakte laihilh a siam phadeuh om hi. Aman hong hilh le kitel thei deuh e. Khatkhatte hong pau phita ihmut suak mawk ai ve. Khim piang khim mawk, om mawk ahi. Cih khawng, tua khawng zong, tuate pawlpi sungah makaih siamna cih khawng maw. Hih khawng zong tua talent nei ding kisam mahmah ai ve. Mipite in a thu mang ai ve tua pen. Tua grace zong i ngah ding thupi ei guai. Halleluiah. Hih sungah tua khit takte a diakin ah i kideihsak in ah lamna, dianna, pahtawina nakpi taka i zat ding thupi hi. Tua a hiang tua teng hong zang zo lo a om leh i kha gupkhiatna bel kalkhatna hi hi i theih ding maw. Hi pen hong piak hi a kisia ngei lo gam. Hin. Hih pen Kha Siangtho gah cihna, Galati a lian 5 a neu 22 hi na, Kha Siangtho a gah zong nam kua pha ai ve. Itna, lungduaina, Kha Siangtho a gah in itna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dikna, pumpi kikzawhna, sianthona. Maw, Kha Siangtho a gah in ah itna hi ci. Tua Kha Siangtho piak itna a cih pen love hi lo, love bel a hang om ai ve. Thalawh khat nei ai ve. Aina, hih lai-ah itna a cih pen, Kha Siangtho piak itna pen ei hong it lo khat it zawh cianga itna. Aman hong phawk khol lo, nang itna lak zo veve. Tua ciang itna Kha Siangtho a gah hi. Hih pen i Khristian nuntakna i gengen pen ahi hih pen maw. Halleluiah. Kha Siangtho gah, Kha Siangtho thum a om hi lo ahi. Gupna hong piak pen, hong ngahsak pen Kha Siangtho. Hong lamsak, hong diangtena, hong lungnuamsak banga le khatna cih pen hih revival sung pen ahi. Pi naupai tena apple a nau in duai cianga, ama apple ama duh, a nau duh bangbang a nu tena duh ci oi ve. Kei bel pa nau gai ngei keng in thei keng in a. Pawlkhat khatte bang sailung tang a duh khawng om ci. Buhtang sial khawng, meihol khawng ci. A tua cina. Naupaite a sunga nau a om duhte, na sunga Kha Siangtho om le na Kha Siangtho i duhte mah duh ding hi mawk ai. Amen. Sa khawng tam nek pian. Na khan bang duh ding, lasakna nuamsa ding, thungetna nuamsa ding, Lai Siangtho simna cu tuate tawh vakvak na te na Kha Siangtho hong dah nawn lo ding. Dah nawn ciah na sem kheta, na sem kheta ciah no suak in, na maitai in na cidam. Vitamin tam na nek mana a kino suai lo, kha sung a no suah cianga na lim in. Sumpi thum sah tungah na lum zongin, na vokgawl nangawn suai vokgawl lai zongin, na sungah Kha Siangtho a dah nak leh keu ding. Singkung keu teng tang loin a pian kidang. I giate en pian. Lam nuam lo teng, singkung keu teng tang loin a pian kidang. Tua ciang keu ceca ding hi maw. Ei tua ceca ut lo hi cianga no suah ding, tui pai ding, na khang dam ding, na taksa dam ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. He se da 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 sa da da. thugen lamsangte bang, ai kei leh lasa lamte, a mailam dingte bang, ai kei leh tua lo dingte zong hi lel, kam tuam paupau ngiat ding, paupau ding hi teng pan. Thu ngen un cih leh thu ngen tawntung un cih om hi ci. Thu ngen un i cih pen zingsang thunget, lup thunget, annek thunget, pongman thunget pen thu ngen un hi. Thu ngen tawntung un a cih pen a mun kisai nawn lo, a hun kisai nawn lo, na sem kawm paina peuh ah Topa hopihpih ding hi mawk ve. Kei bang ka nasep khat hong gen ziau pak leng, Pasian thugen ka hih cianga hun zang ding khat pen nitak khonga a sia zong bel hi tuan lo. Ahi hang pau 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 in thucin thutang teng gengen in pau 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 in a leitung vai khong thu gengen in tua khit takte hun zang khong ding vat leng i kammal in a vang nei vet lo ai ve. I gen ding zah bel gen veve. Ahi hang hi taka a sukhat ding zahzah pen vangliatna om zo lo mawk ai ve. Kei bang crusade limci ka bawl nak leh ka khan a kei kia a om hamtang zaw kai ve. Pumom cip mai kai ve. Tua pen bang ka sunga kha a kem kai ve. Tua cia kam tuam paupau ding, ei kia om ding, tua sungah i thugen cianga tua in vangliatna om. Tua cia na kammal in vangliatna nei ding. Tua cianga na kam tuam paupau le cin na pute na hopihte zong za thei ding, hoih taka za thei ding. Mangpau na siam lo hang aman na tel ziau ding. Tuimang lam hua Haicin diak pha deuh bang tua pau setset pha lo hi, amau lam pen themcik khat lam ka lam neu inah. Ahi hang ka pai lai-a Sia Thawn thugen pen ei pau lian le ahi mawk a cia nupite in za mawk. Tua pen li le nga tungah teci panna za kai ve, pulpit tung na maw. Kei lam a pau a nak theih loh lua, huai ci banga cih khong a om kei hi na. A ko hi kei ngei a dan ka gen nopna hi. Ka hi teng pana Tedim pau pen amau pau a za lian. Pentecost ni-a thu kigen amau pau ciat in a za hi a cih pen man mahmah dinga um kai ve. Halleluiah. Na pau le bil kikal a na a sem ding Kha Siangtho ahi hi. Bil sunga nasepna om mah hi lo hia? Miphak lite kheging pen Syria galkapte in sakol galkap kheging bangin za in tai uh a, a ci ve. Tua miphakte kheging bang sakol khegap dia. A taksa in aina but zong nei se dia phak ci nungsang. Ci pai lo, na ngak lo, na ngak lo, ci pai ci kiamkiam pen sakol khekap ging ziahziah a Topan zasak a solfa a laih i Topa hi. Halleluiah. Muhna zong a laih Topa hi ve. Moses Sinai mual tungah sun 40 zan 40 Pasian tawh kiho in sawt kiho lua ahih manin a maivun tang hi. Datkhe kithuah hi lo hi. Mit le mai kikalah a om khat om hi. Stephen suang tawh kiden lai-in a mai tang hi. A mai-ah hih lai-ah pen dat kithuah hi lo a, a kikalah a om khat om hi. Tua vangliatna gengen hi hang tuni pen. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Tua ahih manin Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, keima teci na hi ding uh hi, ci-a i Lai Siangtho simna maw. Tua ahih manin tua hih a nunung penpen bel, hih a nunung pen thupha, leitung thupha ngiat hi na, Late 103 tang 1 pan tang 5, muvanlai bangin ci uh le. Ka thahat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Thupha namkim hi ta hi teng a maw. Topa thupha in mite hausak gimna tawh pia khawm lo cihte pawl hong pai ta ding ahi ve. Paunak a lian 10 a neu 22 mate. Hei, tua ciangah thupha namkim i cidam mahmah dingin pianga zong nei kei leng lem lo ahi ve. Sante ta ding, dam velval ding, buhsi lutang ciacia li khong tam ziahziah ding. A yang sum nei kei le te lem lo. Sum singkuang dim om vetvat dingin gilpi kensa khong nei le te lem lo. Na sum mudah ding. Na mai-ah sabuai tungah an kiluite mudah ding. Sum zong hah mahmah ding, na ci zong dam mahmah ding. Hai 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 ci ciat le te. Nitak nitum kuan hong nui damdam le cin lem lo. Pil ding, cidam ding, nei ding, hau ding, thupha namkim. Halleluiah. Muak ziahziah khut bengna Topa pia ziahziah uh ai. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangah hih tengah pen bang hong kisam hiam cih leh hau zo dam zote pawl hong kisam ta ding ai. Aina, hau zo dam zo gual zo zo leiba lo zo hawmkhia zo Jesu hangin cia i a tuat teng pen hih tengah hong kizang thei dingin hih teng na ngah tak ciangah bel thupha namkim hong hi ta ding ai. Aina, tua ciangah tun en hi ei teng pen i gam paizia dan ka etteh pawlkhat ten thupha bekbek gospel a nei, thaltang a nei. Hong hausak ding hi cin, tua tawh deihtak gen hi ciangah zong hi veve mahmah napi in i pianthakna kha bawlna gen nei lo a thupha tawh i sengkhaw lian takteh hong hau vat samsam lo uh ahih cianga, tua takteh a haute a piangthak, a hau lo teng a piangthak lo hi. Mi khat pen a leitung thupha deih banga hong ngah nai kei leh a pianthakna vel kik kul hi cih ciang kitung ahi ve. Gup ngahna pen hauh le zawn tawh kinaksa hi loh lua kisa tua pen. Tua cianga hih thupha bekbek tawh zong gospel kipai thei lo. Pawlkhat ten la i hoih ding deih lo mahmah i cianga zahtep lo ding, khaini muam lo ding, tuibu muam lo ding, zu ne lo ding, kunza muam lo ding, dailen bung nangawn a tui minsa zang ding. A gente zong tua ci pah vava lo. A ngaite zong kikhel zangzang lo. Aina, sikan tawh i kikhel zawh ding takin thong bei ve leitungah. Hoihsa lo tawh kikhel zo kuamah om lo. Kha Siangtho bekin mi khel ahi ve. Hehpihna in mi khel hi. Halleluiah. Sikan tawh thukham tawh hong kikhel zawh mah leh hong kinak phatsak mahmah dinga, ling nei dinga, singkung bang hileh ama limah kuamah ut lo ding hi. Hehpihna bekin mi khel hi. Pawlkhatte leuleu inla a lam a dian bekbek gospel dingna nei, a lam lo teng hell ah hong khia. Amau Jesu um lua kisa, sawm a khat zong man hoihtaka, nu le pa hoihtaka a gamta, pi le pu bana gupna a sang mi khat pen hong lam lo a, kamtuam hong pau lo takte hell ah khia i cianga lawmte thanem leuleu. Tua cia pawlkhatte leuleu inla a gupkhiatna bek hi ding hi. Sawltak langkhat siah, Lai Singlamteh langkhat siah, sawltak nasepna pen a bei ta hi. Aina, kamtuam paute tu hun a ding hi nawn lo hi. Gupkhiatna bek hi cia, kha hotkhiatna bek hong gen tak cianga, gospel i cih hanga lungdamna thu ahi hanga lungdamna om lo. Jesu in hong gum zo hi cia lungdam ding cih bel deih uh in, ahi hang lungdamna hanga a gahkhiate deih lo. Lungdamna i, lungdam i innkuanpih bang ahi a, ama mi ta su teng lungdam ciang nui, lungdamte awng, lungdam lam, lungdam kap. Hi lo hia? Lungdam, lungdam khinkhian a om na. Kuama thei lo kala minthang a om na. Lungdamna thu i gen leh lungdamte zong zang pah. Halleluiah. Vantung gam na tun nading man un ah lungdam un ci ven. Topa Jesu in ah na min uh a kigelh manin bang ci? Lungdam un. Lungdam sungah bang i lungdam leh ki-awng, awng ci uh, lam, diang, kap, nui, tua tengah kihel hi vaw guai. Ne kio, ka lungdam laitak hi. Kei kai cih hangah lungdam ka hi. Cih bang thei lo ve. I lung a dam leh i lam theih kei lo, i mai bek tawm hong kinil ve. Singbul bang kei maw? Inn pualam a nate vak bang na luang tu he. Ko khuate khat civom lua khat om in mang tom sawnsawn ahih cianga a lua vak tu. A manman. A vak pau in tanau uh, midang hi khang e. Vak pau sak sia, midang hi khang e lo. Vom lua. Mana kisai le suak zo lo. Kei malan tan nai lo. Kha sungah na kidiah kei le tua tawh kibang ahi ve. Tua ciangah hih khanna laivuan bang hi leng hih lai-a kal khat gup ngahna pass photphot ding. Nang lam loh, nang dian tawh, nang kamtuam pau tawh pau loh tawh, nang hoih tawh, nang hoih loh tawh, la nang kah tawh kah loh tawh zong a kisai hi lo, na lamdang hih gupkhiatna thu hi ziau ahi. Nihna ah hiah lam ding diang ding hih sungah maw. Tua hih bangah a gupna bukim a hong gen a kituat hi ngei. Kal khat khat la khulsei bawl ding hun pia zo lo hi cianga tuni hih teng gen khata a gen hin. Lai Siangtho sang kah a pil mahmah ten kum 7 a sin ding kum khata zo a cih dan ahi. Jonah banga tai kawma kigen hi na. A hiang hih teng hoihtak gen ding hi leng pen hih kal khat, hih kal khat, hih kal khat, hih kal khat, hih teng kal khat hong hih leng pen certificate khat a kipia thei ahi. Pahtawina khat a ngah theihna hi. Tua bang gupna bukim a sang ding Topan thupha ta hen. A hianga bang le bang le bel a tua ding kihilh man nawn lo i hilh thei lo i cianga. Aina. Hei, hih banga a bukim a sang dingte hiang ei. A diakin ah ei tuiphum sungah i gengen mah banga amau kamtuam pau tawh thu ngen loin kamtuam pau tawh thu hilh uh hi ve. Korinthute a buai thak mahmah, amau zong Paul bangin a control kei, a belek banga bawl kik ai ve. Ei teng bel belek kul lo, sawn pia sawn ding hi teh. Bang a paikhial i cihte pen a hat lo teng ai ve, a hawt lo teng. Muvanlai bangin thahat theih nadingin thupha namkim tawh a piangthak ding Topan thupha ta hen. Gup ngah kitel ding, lam ding, diang ding, awng ziahziah ding. Hiah gamtat amah kamtuam paupau in ah te belbol belbol te na Nelson hi te cih bang thei lo ciangah kamtuam i pau khit takteh migi ding, lungduai ding, thuman ding, citak ding. zatep lo ding, khaini muam lo ding, zana sisan tawh sianthona kal nihna, note hong sampha siangtho ahih manin note hong na siangtho un. Kong siangthosak ding hi ci nawn lo, no siangtho un ci hi. Kha Siangtho gah nei ding, gamtat hoih, gamtat pha, gamtat ding, thupha, nuam ve, hih teng tawh piangthak leng diang leklek ding hi ve. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei le. I pulakna a hoih sunsun Topa'n a thakin a sathau lilin a thupha hong piaksak ta hen.